Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorár montú dase ekkán Arkan Rohingya Salvation Armyr military account-ottu ekkán dase post goijjíl. Yián dekí baade óite ferecanir mazé duar mazé accílam. Te ehón dase thaim óiye hísafe, yián hoibár mouka óiye hísafe onorár montú yián tulí ainnóm. Toi yiánor mazé leikké de, hóde onorá dua beggínottú aró behétor. Arkan Rohingya Salvation Army hóde íballa buli. Rohingya koumoré hóde onorá dua, onorá zeto dóilla niki social mediar mazé, WhatsAppor mazé abas uçáiba, ARSAr videor mazé like diba, comment goríba, share goríba, iínottú aró, beggínottú aró ARSAlla bol behétor. Ó jiníccán ziyán niki onorá Arkan Rohingya Salvation Army hóde íballa dua goríba de yián. En hoiyóre leikké né. Nisor cúz zibá niki asé, ibár mazé leikké de, añára hóde aijó foijjonto zibá niki Gozwaye Hind buli hoiyóre mukabelar nam asé, ibálla entezaror mazé así, en hoiyóre leikké. Hádis córifor mazé onorá alem ókkole hoiyé de fúinno. Gozwaye Hind zibá niki larái goijjíl de agor zobanar mazé, sáhaba keramor zobanar mazé, nam íba, íballa dase añára aijó entezaror mazé así, en hoiyé lekédde. Toi kintu hóde añára yar age lóti añára dase bicí biyuzir mazé. Kiyór biyuzi? Laráir, lagatar laráir mazé hóde añára dormiyanor mazé dase biyuzi bicí. Mocgúl eriya. Hóde yián dase moidan, yián dase ki, ar dase gozuwa. Hotá buzí faron né onorá mor báiyain? Abbar hoi, hóde añára aijó foijjonto zibá niki Gozwaye Hind buli hoiyóre ítara zibá niki nam asé, laráir mukabelar nam, ibár entezaror mazé así aij foijjonto, aijó foijjonto. Kintu hóde yar age añára bicí mocgúlor mazé, biyuzir mazé así, kiyór mazé, lagatar laráir mazé. Hóde yián moidan ar dase gozuwa. Endilla hoiyóre leikké. Te ar mor báiyain, zedún Ruáingga báiyain ókkol, onorá Arkanor Ruáingga báiyain, bóinain zedún asó onorá, hottí uggúa báiyain de, onoráre dase request gorídde mor báiyain, onoráttu request gorídde, Arkan Rohingya Salvation Army hóde íballa becá becí dua goró. Boóut zone boóut dóilla hoil. Onoráre dase kissú añárar farar manúic zon asé hísafe, kintu e haddán hóbor fúinni de yián loiyóre hoibólla mor erada óiye de yián. Ziín ARSAr torfóttu yar age leikké, kissú maincé boóut dóilla elzam ókkol lagaiyé. Toi aziya Mog bagiye ki hoil? 2025-or mazé elan goríbo hoil, Ruáinggar dalal ókkole Mog bagir mazé, Ruáingga koum ói baade Mog bagir dalal boniyóre 25-or mazé hóde Mog bagiye elan goríbo Arkanore hoil. Te aziya ho tarík? 31 tarík fúrai zargói diya. E mani 30 tarík, 31 tarík. Yar age 29 tarík, aziya dui tin dinor mazé Arkanor hálot onorá cúndor goríyore zaga bozagat Mondu ódde Busidongot hóborgan só. Toi ar ziyán añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commander in chief óite ar fottí uggúa fordon fordon ítarar fous óite fura koum loi ziyán wada goijjíl 2025-or bútore, 2024-or bútore, yián dase ítara fura goijjé né no goré, óiye né no, zedin hóbor mutafek hoiyé ítara, e mutafek beggín óiye né no, onorá fottí uggúa Arkani Ruáingga báiyain ókkol, onorá hóborgan só, Mondu Busidongor hálot. Toi ar bad baki onorá fottí uggúa Ruáingga, sirif Arkan Rohingya Salvation Armylla duar mazé onorá 24 gónta boi táko. Yián añáttu hoitó mone hoór, onoráre request ó gorír, te ar dase ARSA r torfóttun yián request goijjé de. Ar post án ó tuillé de 12 gónta age, te mui beci ferecanir mazé accílam, ar duar mazé accílam. Alhamdulillah, nizottún kúci lager, endilla onorá yó kúci ó. Te Arkanor zobinor mazé Mog mora hoóde iín hondilla de yián, onorá hóbora hóbori loiyére, hondilla gorí fori táikke de yián hóbora hóbori loiyére soóna. Egana guccittú. Toi beca beci dua goró. Alhamdulillah, añárar báiyainde zendilla kúra koum loi wada goijjé, endilla óiye né náki no, yián onorá yó dase tahkik gorí hóbora hóbori loi soóna. Ar dase beca beci Rohingyar activist ókkol, kabel kabel mastor ókkol, Mog bagir tarif ókkol, Mog bagir power ende, Mog bagi 2025 or mazé endilla elan goríbo de, ende, ende, ziín niki koumore dómki di diyóre norom gorí felaila. Aziya tuáñrar ziín Mog bagir dalali goijjó de Rohingyar bútottu Rohingya ókkol asó, tuáñra Mog bagittú fusár loicó na, Arkanor hálot hondilla de yián. Yián ki sóiyi Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu hoódde iín náki golot? Yián dase Mog bagittú fusár loicó na, farar mazé manúic zon no táile. Toi ar ziín niki Rohingya añárar bái boinain ókkol asó, Arkan Rohingya Salvation Army hoóde ibáre dilottú jane male modot goró, dua goró de báiyain ókkol asó, fosón goró de báiyain ókkol asó, onorá beca beci dua goró. Intezar goró ekkán gorí 2-3 mac, 2-3 macor bútore incállah decor bútore goli feriba de yián, incállah, summa incállah. Beggúne niyot goró. Bormar hókumot fura duniyair kanunore manibólla toiyari. Tóile Bormar hókumot kono norom de no, engori idi zargoi de no, kanun loire norom ói giyé de. Tóile Rohingyar hók ziyán niki asé, Rohingyar right ziyán niki asé, Rohingyar di fela foribo. Genocide zedin goijjé hedin tarattú zobin giyé goi. Tará de Rohingyare zulum gorí gorí aró ki nam hoó, hókumot goijjíl de, ar hókumot hoó de yián hondilla accíl, tará hoói buzí no fare. Dec bidece aiyóre kessú zani duwa hókumot hoó de yián hondilla. Kessú kessú gairot golot de. Bormar hókumot añáre zulum goijjé de bana hókumot goijjé de no. Tóile hé hotalla báiyain, aijja 75 bosór foijjonto zulum hái, añáráre 75 bosór foijjonto gulamir training de. Koum beggún gulam boni giyé goi. Hon boni giyé de íba gulamiyotor hon ai giyé goi. Bala, bura beggún. Hé hotalla, mor báiyain ókkol. Bormar hókumote duniyair kanun manileyó, Bormar hókumotor nozoror mazé asé de hondilla, Arkanor zominor mazé Mogor hókumot banai don, Rohingya koumor de gulam tákon. Hé torika loiyóre tará ham goijjíl. Kiyólla, military ókkol gáñthi diyóre, Mogor háñs loiyóre, Mogor za asé Mog bagir háñs loi, Rohingya koumore hótom goríbolla tará uggwá sistem banail. Híbaye no háre. Rohingya koumor hók no dibolla tará kucíc goijjíl, híyano no háre. Hondilla buli hoilé, Mogor hókumot banai don, Rohingya koumore gulam banon. Honodin duniyai kobul no goribo. Hé hotalla báiyain, Arkanor zobinottún nafak ziín niki sur dahait bodmac, Mog Borma, Mogor bútore ziín niki fati buijjé te hóra, iín hono asóli Mog no, asóli bacinda no. Indiyar, Nepalor, Bangladecor untu intu aiyóre taráre zaga zobin dibor, zaga zobin Ruáingga koumottú hári loileyóre zaga zobin diyé, goru moic loiyóre diyé. E laloc yián tará rakí no, giya gorí no faredde, félai no faredde. Añára Mogor hókumot banaiyum, Ruáingga koumoré decóttu neelai diyum. Héndilla goijjíl de híyan no hárer. Tóile onorá intezar goró, Allattú mago, fañs woktiya nomazor mazé añárar mujahid báindoré galeb gorí de fán, taráre firista loiyóre sóole fán, Allar kudurotir háte añárar amir sáfore hefazot raká fán, beggúne fañs woktiya nomaz mazé dua goríba. Itará zedún niki munafikin ókkol accíl, itarar monca accíl de ARSA-re sáf gorí hótom gorí felon. Bangladecor nafaikka hókumot zibá niki Hasina bir hókumot accíl, híba yé aziya dui sair fañs cót manúic ziyól ókkol aiyé ARSA-r nam di diyóre. ARSA ye tuáñra ki goijjé Bangladecor mazé? ARSA ye fura koumor hók saádde, tuáñrar zagar mazé, tuáñrar zagar mazé Ruáingga koumoré eri Arkanor zobinor hók loibolla tíyai de. Ita tuáñrar ki duk goijjé? Híinoré ziyól ókkolor, ARSA buli hoi mari felor, zorai dor. Hé? Ó báiyain, iín endilla honó basi no faribá. Honó ki basi no faribá. Hálakit zaiba goi. Ze zeddur goijjó heddur ma foóñsiba goi. Aiyér thaim. Etolla cótanai no goríba. Muúntu 2025 goillé aiya, aijja. Muúntu zedún